lapen ke palman bang phu kahai kadu itu banta bele tum kar bijutang song tiri pia mai hin pen a fransi ka tom pa jelo asinon ape ke di tum ame pasoni dolo isi bangke pini itu tum kar bijutang song amhang ke thekani lo ningkan Fikir dan erkep angdeng lo, masih non head non kedoji lah somai abang ke, lagi non Kata kau kita me aja pesan deh pesan po. lah kan kita dan saya lupa balik. Kalau mak, aku cakap pernah. Angkat ni tu bang siapa? Cingthum dam kaciri dam kacihumri dam halamangsu nangke dolong po babangke litum karbiri sunim sorong aja penang cenglo api tu ningkan pli api karbi tang asong amhang patek lo halamangsu nangke du pensi pini litum dak kecetong mithang apinding cinta ya nang ide purutang te pin sumara tumta mithang ajutang ko pima ke doa apinding doan tum cingtang long et nangke do nangke kan itu nyelam tebang ke lah hello litum mupen tu sirhan bom lo karbi jutang asong alam thi josin ngi dami punte karbi School along kidun ta me thanga pindeng sumpot chi long le ahomatum iflung joi titik labang so lam ning dolang phuluni school along karbi pimaratum methang as dress pen school dun lo sita haladak master tum nang phlung titik labang so ka che bhong dun ge chengke non eli tum along avelo bidor singkro alang dita kecidan no nabanglo ne tum chingbai ching sai pensi isi karbi sun surong aje katalon karbi pipur hol taralang solong si bipon veta son si litum thek long lo lapen momo tame la so jutang bangke karbi risun surong aje katalon bangke karbi pipur hol taralang lo solong si dasil tum talon wer nangji pusinili nang tum manta chuning riji pinikang po mailong lapen ke ingbai ponpo lasi karbi cultural society alama phurke mohalam ke mohet singkro ka haida thanlo ile tum chororote one bache ke mower nangjila ke pirthe arni dolo pupen ke ile tum karbia tumta khai kang thim karbia tumta emethanga jutang jubat pencenglok elami ki pencenglok
ilun itomo chok plang pusi ilitum phanta karbi itum phanta ilitum phanang hok pon lo ilitum negeda ke 6 Sidul district pulo lasi ilitum apinding sumpot ilitum ajutang jubat lahai bang wirvedat nangji ilitum alun tomo lahai bang wirvedat nang pumatha par 6 ilitum ngaching honai roi ya ke hai lapen sona sing tera ke hai tum lun setimung ke hai tum amehang pathek lo lake lapen ge karbiri sunim surong aje tame ilitum katalon di purong ni hanglong karbi klapen ilitum hanang ceng pon lo